Kusenjalo umbutho amatshanhliziyo iOne South Africa nokhokelwa ngumnumzana Mmusi Maimane uthi isebe lezemfundo libeke emngciphekweni impilo yabafundi ngokuvula izikolo kule nyanga izayo. Umnumzana Maimane uthi mazivula izikolo emva kwenyanga ezintathu. Oku kuza emva kokuba umphathiswa wemfundo esiseko unkosikazi Angie Motshekga ebhengeze ukuba abafundi baka grade 12 no grade 7 baza kubuyela esikolweni ngomhla wokuqala kuJuni. Inkokheli yombutho iOne SA mnumzana Mmusi Maimane uthi uhulumende usinxamele isigqibo sakhe sokuba abafundi babuyele esikolweni kule nyanga izayo kwaye nesicwangciso sesebe lemfundo esiseko asigqibelelanga. We are putting 3 million people back into crowded conditions and we know all our schools. We know that many of us still don't have basic toilets, they don't have running water. We know that our kids are being transported to schools in vehicles that pack them up like sardines. Mnumzana Maimane uthi ngabantu abayi-60,000 abatyikitye uxwebhu luchasene nokuvulwa kwezikolo kule nyanga izayo. 60,000 people are saying this is irrational. It does not protect the lives of kids. And I think more and more people are signing up saying we are not going to put our kids at risk of being a place where they can have COVID spread. In our schools, in our crowded schools, and we feel very strongly that the decision to reopen schools at this point is irrational and simply are not going to protect the rights of children. Maimane uthi abafundi mabuyele emva kwenyanga ezintathu. Let's make sure that this department give ourselves 3 months. That's all we're calling for. In those 3 months, let's deliver PPE equipment. Let's make sure there are toilets in our schools. Let's deliver water. Let's make sure at least every educator that goes into school is tested. Uthi abantwana mabuyele esikolweni xa kukho isiqinisekiso sokuba impilo yabo ikhuselekile.